بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madame la gouverneure, représentée ici par son secrétaire général, Messieurs les préfets, Mesdames et Messieurs les responsables d'associations et structures de santé, mes chers administrés, permettez-moi d'abord de vous remercier d'avoir pris part à ce lancement officiel de la campagne de désinfection des foyers de la capitale, menée sous l'égide de Madame la gouverneure et moi-même. Comme vous le savez, la situation sanitaire mondiale est à son paroxysme. Très peu de pays sont épargnés par la pandémie du corona. Après une première période où notre pays a été relativement épargné, la seconde vague nous place en alerte rouge. L'heure est grave. Ainsi, à titre d'exemple, à la date du 20 février 2021, nous comptabilisons 2848 cas positifs, dont 1770 cas à Ngazidja. Une centaine de personnes, dont 79 à Ngazidja, sont décédées suite à leur contamination. Moroni, capitale de l'Union, est frappée de plein fouet et le nombre de contaminés ne cesse d'augmenter. Il faut noter que la capitale concentre les activités du pays et hormis ses 100 000 habitants, c'est le lieu de passage quotidien d'une bonne partie de la population. Aussi, un ajustement immédiat de la stratégie de riposte devenait impératif. Un nouveau cadre de gestion et de coordination de la crise du Covid-19 pour renforcer la prévention et la lutte contre la propagation de l'épidémie a été initié par le gouvernement. Malgré la mobilisation et le dévouement des acteurs, en particulier le corps médical, nous n'avons pas pu freiner cette dégradation de la situation. En effet, malgré nos faibles moyens, nous avons initié un centre de dépistage, et c'est une première. Assurons la propreté des marchés. Avons sorti un arrêté municipal allant dans le sens de l'initiative louable de la notabilité de nous prêter main forte à la sensibilisation, sans compter la distribution des produits. Aujourd'hui, prenant conscience que nous allons à la catastrophe si de nouvelles mesures ne sont pas prises, les autorités, et en premier lieu Madame la gouverneure, avec l'appui de la mairie et de tous nos partenaires, surtout le PNUD, initient une campagne de décontamination de tous les foyers de la capitale du mercredi 24 février au vendredi 26 février 2021. Cette opération, pardon, bénéficie de l'appui technique et financier du PNUD, Programme des Nations Unies pour le développement, et du COSEP notamment, que je saisis cette opportunité pour les remercier de nouveau. La réussite ne sera efficace qu'avec la mobilisation de nous tous, responsables et citoyens lambda. Bien sûr, tous les leaders d'opinion, dont la presse, ont un grand rôle à jouer dans cette riposte pour éradiquer le corona. Je vous remercie. Kwezi bwana secrétaire général, wakili gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja. Kwezi monsieur le maire. Kwezi monsieur le préfet. Représentant wahe Moroni anti-Covid. Watukufu mapartenaires mdjihundrao harumwa ze mbwana zinu. Watukufu heze daraja zahanyu, assalamu alaikum. Ngaridjuao ukaya esha rehantsi pvanu leo, ndo muhima ikao ureme ulimengu kamili, mongoni mwe ntsi yahatru, na ndo wade ikao ngaridjuao ukaya kapvatsi ntsi harumwa ulimengu ikao kaudja komelwa no wade unu, na ndo wade wa Covid-19. Ngaridjuao ukaya randzi dès le 30 avril, Président de la République ya déclaré premier cas harumwa entsi yahatru. Rifanya mbwana zindji, re wizara ya honono, re maraya, re madhwamana wa daula, re madhwamana wa dini, haeze daraja zontsi pia riwane mbwana inu harumwa le ludja la mwando lahe owade unu. Ikao ngaridjo hamba ukaya riremwa omwandoni sha karidjaka raremwa hakuu, hama nde e vague ya pvili inu. Ridjihundru randzi décembre 2020 hata na leo. Le bungu la nyumeni, au ngaridjo hamba ukaya e souche ya nyumeni yaho wade unu uwo ipvenuha harumwa entsi yahatru. ikao ngaridjuao ukaya kapvatsi ntsi harumwa, kapvatsi isiwa harumwa ezisiwa ziraru ikao ye sushi inu kedjapvira, hau ukaya ipviri Mwali, rienshi ze taabu wazienshi. Idja Ngazidja ngiyo Ndzuwani, ngetsingo pvirilia, ngaridjuao ukaya wananyasi wendji waremwa ho wade unu, rilatsa wadzadze hatru, wababa hatru, wananyasi hamu hamtiti wendji, ikao wapvadingwe dunia hasibabu ndo wade unu. Apvo nge yo nde mana leo rakantsi pvanu, ili rizidishe umuhashirisho ha ukaya ze hazi ngazifanyiwao hola idaula udja imaraiya ili rishinde ritriye baho wade unu. Sha ketsuziya raha redja djihundra daraja yokaya ra enregistré zéro cas au zéro décès, karina udjuwa rambe ukaya owade kautsi harumwa entsi. Apvo nge ze hazi nge bidi zendjeze, ze djitihadi zendjeziwa ili risane riwaswili daraja ya ukaya ntsi yahatru ra enregistré zéro décès au ra enregistré zéro cas. Apvo nge holiho raka ridja waswili apvo, ngarendjezao ze juhudi ili ritriye baho wade unu. Apvo nge umuhimu wa rehantsi pvanu leo, ndo ukaya risane hata ri inverse tendance, he namna yontsi pia, ili ritriye baho wade unu. Amrengo shabaha randzi nipvoshele la mairie ya Moroni, heze djitihadi ikao ngwazifanyao uhusu ye mbwana inu. Ndrenge shabaha nipvoshele mapartenaires wahatru, ikao ngwarisaidiao techniquement, na mali zitso ntsashi wazitowao, ili rifanye face yahe mbwana ho wade unu, notamment ye PNUD, ye projet PASCO, ye Compass, ye OMS, ye UNICEF, ye Fonds Mondial, ye Croix-Rouge Français. Hawontsi pia, tsinatsoshinda niwasite pvanu pia, sha mwamini ukaya haina pvahanu rilio harumwa ze mbwana zinu ngasisi nao. Apvo nge watukufu kwezi, ridjihundru ukaya randzi décembre hata na leo, ngaridjihundra ukaya situation épidémiologique yahatru raha karitsu, en fait, ngamdjamba ukaya raha ze ndrongoo kazidja waswili pvala randzo ziwaswili, na ndo ha enregistré zéro décès. Ridjihundru daraja ukaya harumwa mabavu pia, kapvatsi bavu latsukomelwa no wade unu. Apvo bo ngwahipvendza ngapvo za ufanya haina bavu, ili risane riuse, au rivundze ye tendance yahe owade unu. Apvo bo ngwahipvendza ngapvo ndrongoo zindji, baada ya ritunduwa wawade, ridjuwa ukaya zeka ngaziparisao, kao ngaziparihanihana no wade. Wawade wanu ngwarengwao en charge, wawade wanu ngwalawe malalao, sha ketsuziya, nge lazimu riwaswili harumwa malaho yahao, ha ukaya haina mndru ridjodjo kaya ha confirmé wa positif, yapvo le bungu bo ngwahipvendza ngilo dahoni hu. Apvo holiho ndo pvanu rawaswili. Kapvatsi mahala ridjodjo hamba ukaya hunu ngapvo, hau kapvatsi, hau kaka, owendji kapvatsi, owendji kwatsudjidjuwa ukaya owade ngwaonuwo mathalani holiho kwadja dépistewa. Apvo nge ndo usana hata rifanye taratibu ya undjia harumwa malaho matukufu yahanyu, ili rifanye hindru yambwao désinfection, ridjiamini ukaya haina daho laho mdji wa Moroni lipviro, nane midji mbali na mbali yahe Ngazidja, hauka mabavu mfukare yahe Ngazidja ngaridjo yapvirilia. Iyo mongoni mwa mtsango uko ushinda u inverser mbapvi ye tendance, ha ukaya apvo ngaritsangiao ye namna ya ukaya ricoupe ye chaîne de transmission. Apvo wo ndo muhimu wa rehantsi pvanu leo kwezi. Ridjo handza mrisaidie haku haku e ma chefs du village wa humdjini hunu, nane midji mbali na mbali, ha ukaya karina kahandisa Moroni, rizie Moroni. Sha ngariomba Mwenyezi Mungu ike midji yahe Ngazidja pia, hama nde heli nazonesa ukaya e mabavu mfukare ya Ngazidja ngarihundrao ka ikao ngaziliana no wade unu. Apvo ngwahipvendza ngedjo lazimu e mabavu mfukare ya Ngazidja riyapvirilie, ili ridécontamine malaho matukufu yahayo, ritsangie ila namna ya ukaya rivundze chaîne de transmission. Apvo nge kwezi, tsina ukamle, ndjadja nifanye discours, sha ndo honesa ukaya, eka leo riwono masulaha ya handisa Moroni, ha ukaya Moroni ngaridjo ukaya inde capitale, wandru pia ngwao Moroni, apvo ngwahipvendza ze cas zindji ngizo Moroni. Yapvo iyo nde shatsonga raona masulaha yokaya randise Moroni leo, ili ridje rendelee harumwa mabavu mandrwadjina, Rizisane opération inu itouche le maximum yaheze sept districts sanitaires za Ngazidja ne ze localités kamili. Tsina ukamle haku haku, sha ndo ushukuria e daula za initiative wazirengao, hauka mdjo kaya kapvatsi udhwamana wa daula ulalo, kapvatsi ukontsi, sha imbwana pia ndo ushinda ri inverser tendance, ili ri maîtriser o wade unu. Apvo ndo ushukuria ze juhudi zahao, nishukurie population haukaya o mtsango watowao tsi mwangu, nishukurie madhwamana mbali na mbali ikao ngwatsangiao imbwana inu, nano heshelezi za imaraya ukaya pvanu apari ya ukaya ze mesures zistehilwa, sha nge lazimu ritsifanye bêtise, risane ukaya leo eka mndru ha porter masque, hahoso emihono, ha respecter distanciation, itsizie yapvo, ri éviter zila rassemblement ikao ndo ratahadharishiwazo, haukaya izo mongoni mwa ze ndrongoo ikao ngazidjo tsangia o mvundzo wa wade unu. Ngamdjo enda na ukaza kifu. Marahaba mendji. Wassalamu alaikum. Régional de la Santé, wari associé harumwa initiative inu, hata heli mdjuwao, randzi o mwandoni rahantsi o mpango wahatru wahe MAC 19, hamu yahatru ndo uka wandru wafanye hazi pvwadzima, ili rishinde riwane no uwade unu. Hauka kapvatsi namna pvoko heli mndru kudjudjuwa uka mbali, rishinde rihundre résultats za sabuzi harumwa e mbwana inu. Apvo nge lazima rishukurie leo e madhwamana washinda waelewa e rôle yahe société civile harumwa e mbwana inu, wadjuwa ka pvo sisi upande wahe sensibilisation yahe population, upande wa mobiliser wandru wadje wafanye ze hazi, nana utsanga harumwa zana zitsahwao, sontsi pia ngasi tayari ili ridje risaidie, re sirikali, re union, re upande wahe direction régionale, ye icouvre we Ngazidja. Leo ridja si MAC 19, na mrongoo unu ya MAC 19, sha ngamrongoleo leo tsena ezama zasaya zilo ho mdjini hunu, ne zasaya zilo harumwa Ngazidja kamili, haka société civile kwadjasa za jitihadi, harumwa imbwana inu, mkauona ze masques zakao distribuelwa, ze gel, ze sensibilisation zafanyishiha mbali na mbali. Izo pia contribution za maraya individuel zafanyishiha, ili ridje risaidie mbwana inu. Apvo nge ridjwandza ripveshele marahaba waritsangia, ili leo rishinde rike mawakala wahao leo harumwa ze ndrongoo zinu. Nami tsidjotsaha leo kaya opération inu isa ikaza pvahanu, ridjuwe ka pvo inkodo kedjalala. Sha pvo nge lazimu ri continuer, si maraya, ritunde omalahoni hatru, rihadisi ndrongoo neze famille zahatru, waelewe ndrongoo ye hatwari yaho uwade unu. Ka ketsina ka mndru ado dziha, ketsina ka mndru ado ona haya, haka pvanu ni sambi ya dziha, yapvo mndru ngulelo, ila gungu, apvo kana uparo lawo. Apvo nge lazima wandru wasaidie harumwa dépistage, wandru wasaidie e madhwamana wahe santé, washinde wa distribuer malalawe namna lazimu, ya lazimu yapvehwa lapitali, yapvehwa lapitali. Sha wandru watsidaze no uwade unu, haka pvo wandru wazidishao o uwade unu. Apvo nge tsina ukamle, tsi amdjoziya pvanu, ni mbesheleni marahaba. Haya. Mtukufu mera waho mdji wa Moroni, préfet au centre, directrice régionale la santé, madhwamana mbali na mbali washangiriya omkao ntsi unu, eze daraja za nyontsi pia, wandru washe na wandru waume, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaridjo kubaliana ukaya ho wana no uwade unu ha kweli, ngailazimu o shwabaha. E shwabaha ndo uhanyisa ze fikira ne ze tartibu. E shwabaha ndo utsanganya ye zana ne ze nvu ili wandru wake sûr uka ngwadjo shinda wo uwade unu. Izo nde zaparihana ha pvanu leo radja rizishuhudie. Ha ila collaboration yafanyishiha pvanu, e la mairie ya Moroni na shama sha wananeli bungu linu lo mdjini Moroni, MAC 19, nana ye makumanyo ya sa hama nde e Croissant Rouge Comorien, pvadzima ne makungumanyo wandzani na ushangirizi reyao undani, yapvo ngamwambo ye force de l'ordre, re ye force militaire, re force civile, yapvo ngamwishilio bien sûr ye COSEP, yapvo ngamwishilio wadjau ya mashirika ya djumwa madaula ikao, pvanu, apvo, zivugulwa pvanu, PNUD, UNICEF, OMS na wasa na wasa. Yapvo holiho ndo ushangirizi wontsi pia. Ngamdjo uniruhusu he le dzina la he mtukufu wa gouverneur Sitti Farouata Mhoudine, ikao ngami no utukufu wa humwakili pvanu. Nipveshe marahaba ze juhudi zontsi pia wandru wo mtsanganyiho uwo waparana wanu. Harudi nitose ha ushangiria, ha ukaya uyirende ha apvaha. Ada, osoni mwa gouverneur, ula uka ze initiative ndjema. Na zila fursa ikao ngaziparania ule kadwa apvasa ho wade unu hau kabla ho wade, yo irende hapvaha ada. Izo kweli, eka leo gouverneur ngundjio harumwa ze lapitali, haudjua ye namna ze ndrongoo zipvirio, hautowa msaada na uyelewa zela mahutadjio yao. Izo kweli, eka ngwendo harumwa baadhwi ya likoli, hauona ye namna yadjoshinda yasaidie. Izo kweli, wadjau eka ngutsengeleo ila population, hauhadisi, haula ukaribu wa ladhimu. Na ngedjoka kweli tsena, eka zila fikra, ikao ngenazo na nguzendeleo utria ndziani, eka maudu ziwono le djua. Epvo nge leo ritsanganya pvanu, hama ndeli zambwa pvanu, ili riwone namna ya saya ya ufanya, ukaya zindji zifanyishiha uwana no wade unu. Na ngaridjo subutu rambe ukaya ngazifaiyo, ha ila jitihadi ya population, he jitihadi yahe, ye mikao yontsi pia, ye midji, ye miraha, ye mazefu ya mdji, amfikiri ukaya ye marunda ngayendao na parania. Epvo nge ridja wakati ikao tsi wa uledjeza sha wa udungia. Yo nde maana ye fursa ya leo yinu ikao ya utosa, ula uka ridje riandise namna campagne ya décontaminer ye malaho. Zamba pvanu kaya pvanu karitsobaki Moroni. Esha pvanu, ndo pvanu, hakika pvaliyo ye shungu, aka wandru pia ngwadjao pvanu, wela pvanu weroha. Epvo nge leo, inu shukura nkuu, na hama ndeli nazamba, gouverneur wa Ngazidja, tsini mwa uvuli wa mheshimiwa Madame la Gouverneur, ngwao tayari, haushangiria, uhimilia, haina juhudi, na haina taratibu, zikao ngazitowao owade unu, na utsongeza pvake mbasa uho wahe ye maesha yahe wanadamu waeshiyo. Epvo nge, pvatsina ulatsa wakati, ha mkubaliano wahe watukufu walo pvanu, ngambuo kirasmi ye campagne ya décontamination yahe wo mdji wa Moroni, nge ridjendele hasa. Na ulio ngasi Moroni, apvarandisao lidaho la ladhimu, mdjwao, apvo ndo oha bibi gouverneur. Marahaba.